account lo la ta, a tu ni la hi. Kipah lam ta hi, kihetun jo le, tuni hin. Kichenna vannoi leiset hi, boina le hahsatna, lungdon tijatna, thil kidang, thil kidang, thil kinei tah tah ija jing lai hi. Eiho gamsung ngei le jo. Igamsung le inamsung ngailutna jal a, lungnoi dai noiya, thilkeh dangchah thoa, thousi vaibong la a, vote la a, igam u huhdohna chu hi, ijat ham khat ami ti hi geldoh jing. Ti chu ngailutna ahi. Tuni jong lungnoi jongle, mi jat hi kikhom thei un, nangai dalhau, isopipau, ichapau. Tuni ngailutna jal in, tole dai mun jongle, kai jongle, ikikhom thei un, hichu kilhon in, tuni a hung ding ahi, Koitelui Pastorate Area a Mission and Evangelism Department thakhel a hung ding kahi. Tujingkah in kahung in, inneite ni a kana seiyin, tujingkah kahung chu kei personal hina kahung ahin, tua kahung ding hi area thakhel a hung ding kahi ti hi introduce kahung kibol masa ahin. Mission Department ana kichepi khat amin mi jouse chu ana kibol jou pon. Area sunga dinga atong jing lai, Pakai thaonu, houlicha, pastor ahilouleh houbung upa ho hi, hitobang insunga mitsin, khojin atoni le hin, thigang le khen hijongle, tohkhompi lhacha ho lhamonna hin tung hijongle kana kalsong jing teu ahi. Jesu jong ahin tunin tohkhompi upa le thute insunga janai tabang thilsoh namna chunga hin tuhin vaideh tah hijongle, kahung kalson uve ti hi kahin phondoh ahi. Thil kidang tah kahet chu, janai chilai mun ngeiya hi, kei kapang houbung kahin, kana hetlou beh hi akihetmosah kavah jing ahi. Pastor pa in ahung lut in, lekha ahung koi in, hoilang pha nahin kati. Tiga le kache kahung ban pai kan jo ahitai ti chi kan pui. Tu koi ham tile, Bethlehem a, upa pu chapa tin kakin chu. An vui jou nunga hung ding chun lung kasa e, jan jong lung kasa mong le jing tohkhompi khat chan gei um ti hi, jingkah in kache. Hichun tohkhompi ho, adeh in secretary pa hi kana hetsah in, secretary pan khohsah anei tai. Iti dan a ut beh a pastor pan ahet in hetsah lou ham ti ahin. Aphat a mun tah hung kha kha lou hi, tununga gakivil hi, anom behseh lou ahi jeh chun, jongle, vaigei jongle, tuni hin, KSO nasei chu jani a chu le, thigal hi ding ahin, tuni a hi, tia, ingovilna ati ham, ahilouleh, itiham khat ana sei u hitam. Jani a chun, tuni hin ivui doh hita jeh chun chapa idalhah jeh u hin, in hi bulhing talou, ago tabang ahi jeh ahi. Khonunga kahung vil u ahi ti hi, amasapen a kahin sei ahi. Ti kahung vilna hin, chini bong noi kahin choi uvin. Chule dangka neo khat toh kahin choi ahi. Hiche ho kahin pedoh masangin tuni jingkah a kasei banin, tunin inneite hi kahin lhamon nomin, ibol thei um le Jesu Christa minin, department minin tuni hin tong jing lai nahin, adeh in chin sung Pathen in apui dan hi, athipa dinga apa khang, apu khang geiya houlicha chan atong, houbung lamkai ana hipeh uvin. Tunin tohkhompi upa le thulun hi ahung lhun le sot nailouvin, in bu le lou bun det ana nei hijongle, khosung mi in na welcome un, nachen sang, nahaosa lam ho chunga jong kipa thu seiyin. Ahung lhun kum sot louvin, apa avui thei in. Tuchung in ning hi nadol a chun, cha in pa kivui ngai e. Tuchung a hin, pa in, nu in, chapa avui u hi. thilpi dang asah mai thei u ahi. Hijongle chua jouse hi, vannoi leiset a hin donpet, tahpet, ahao, avai, ahat, adoi, aching, achinglou, akhetlou chu thina ahi. Eden a Pathen thuat ten ithuman lou jeh uva Pathen gaosapna channau chu thina ahi. Vannoi leiset hi koima chan apel theilou. Vannoi leiset a mi jousen akichat pen, itheidan pen, hin ding a deilou pen hi tahsa thina ahi. Ahivangin, vannoi leiset a mithi le apeng data rate kaikhom nau ivet na le, second khat seh a mi thum thi ahi. Minute khat a ijat ham, 60 minute. Minute ijat a chu dahkal khat ham. Athi chu hisap tui to kal a ijat le tile, 24 hour ni khat sunga mithi mong mong hi 2,95,200 ahi tiu chu miching mithei man na. Chuti chu kikhop sung mai mai a ijat thei diam michi chi na mai pa hin. Nu tai ko jong pengdoh jouse thi teitei ding. Hijongle tu thusam na jao hihen lang, ikinepna khel lang hijongle, jani nom thom ta hijongle, chapa min dalha chu ahin. Hiche jouse lhepna ahi. Hiche jeh a hin, malam kalson nau, Christa lenggam a leitohna ho ahi. Eitoupha sau, ahiloule eikai o tua panglou ding in tunin kati min jingkah in jan khat kasei tan, miching in lhagao mi hon thil hethem in kana kineppi mama e, kana mong e. Jesu tun tampi sei jongle, nei sei le na tilkhou thu le tauvin. Achaina kahin seinom ahi. Pathen mite ho, iti dan tah a vangset nung lhung nom ham ti hi, lhagao milou ho hin kingapna nei tahtah lou ho hin kilungkhat ahi. Tuni kal kasei in, Reverend Khaijakham Pathen in antoh, anpuina ding ahin lhepna ijat antoh in. Mi ni seh seh peng hon ahin, anaopa hi, amani tin ana sei kasumil lou be hi. Pathen thu kaseina lah lah, Paul Lablen a kathusei, tuni chan in kasumil pon ahah pen ati ipi jeh a. Paul Lablen a thu kasei in, kanaopa jail a aja ahi ti chu. Hitabang chun lhepna ijat chom chom um ahi. Hiti jing lai in, tua itoh khompiu, Koitelui jeng a jong hin, Upa Mangkho, ST Chillophai, ama jong akinepi pen, achapa upa pen in gollhang lai ta, hetman louva, suicide ahung hi chu, atohpi ding sen in, kei hin nam doh hitante, ti hin, ana lunglha rai lheh in hijongle, hiche ni, nilhah kavilna katilkhou chun, thil tamtah Pathen in mi amanchah ding tengle, thim nom a kipan lou ahi ti hi, thulhun lui ho hi iven. Joseph, Egypt Prime Minister hina dinga anthoh ho chu ingaiton, Mosi, Egypt te, Egypt gam a kona, Israel mandei lhen in puidohna dinga atoh ho chu ingaito le Pathen lhacha ho hi nomtah Pathen na kitong lou hi, ahivang chu leiset ahin, bukim louna ahi ti hi hejing puma, itohnauva, Pakai lenggam a dinga thakidodohna inei uva, hatdohna inei thei diuvin, tunin kei sang lhagao mita le thaomuna lama kei sang senior jo ja um Pakai lhacha, Upa Lenkholun le insung mite ho jouse, Koitelui Pastorate Area in nathoh ho hi kahin thohpiuvin, napohnatna ho kahin pohnatpiuve ti hi phondoh tagomin. Tuni hin, itohkhomnauva hatah a pang dingin kahin tilkit nalaiyin, achaina in, tunia kasei, na kalhomcha hijongle, tuni mong noi toh, naliu kahung theipi nau ahin, ti kahin pehdoh le keiho phat kichai ding ahin, kahung sotpi lou maithei u ahin, Kin jat chom chom nei a um nalai ding katahsan in tohkhompi ho. Achaina in tohkhompi ho hi, tu hi kintah a contact ana bol in secretary pa Felin tohkhompi ho jong, boi lai um jongle, khosahna neitah ngailutna nei a, tu lam kalson chunga hin, kan kipapin, kan lungmongpi mama in, kan kisunpi un Pakai leng ama ding. Hichu hintin, tun tohkhompi ho, ahung sese, hung kalsong doh tin, ibon in ga kikhom hoi tin na. Kalsong va lai in, kunoi dai noi a. Jong hi ngailutna jeh ahi ti hi, vetsah in, hung ding lang.